Siniya nukya thwisa rok khe klaijak, siniya nukya khoroksa ni kwthwi mankha Sidai thanani Gongagoti Municipal amchaio. Sidai thanani Gongagoti Municipal amchaio phung asiri siri khoroksa ni thwisa rok khe kwthwi klaijak bwsak manjakkha, mankha lukurok. Ulo koktwma rohorjakkha Sidai thanao, patithaio phai sokphaikha police rok. O kwthwi manmani patimung bai urumuru nanglaikha amchaio. Amchaini lukurok samani twi khe o kwthwi klaijak nukmani yagulono borok police no sahoka, tamo khe bahai khe thwikha o borok tai boroni abo bo srai srai saimanya hwnwi. Bwtharjakma da eba tamo patimung abo tabukbo kok saimanya kho. Patithaio phaikha forensic bodol tai dog squad rok bo haino naitugwi cherna bagwi bwtharjakma da eba naimwthangni samung khlaina bagwi.